Folop drokte hjoed op de haven hjir yn Harns en dat hat natuerlik alles te krijen mei Oerol. En Oerol betsjut ek aktiviteiten yn de iepen loft en Oerol betsjut ek moai waar. Nou ja, dat sil der dit wykein net yn sitte. It wurdt in rûch wykein, in wiet wykein en lit ik begjinne mei jûn en fannacht. Allerearst rein en lichte rein. Letter jûn, fannacht buien mei kâns op tonger en temperatueren tusken de 12 en de 14 graden. De wyn komt út it suden oant súdeasten wei en dy is matich oant frij krêftich, ik tink sels krêftich yn it kustgebiet. En dan letter fannacht oan de kust toch in hurde wyn út it súdwesten wei. En dat is ek it byld fan moarn. In rûge dei en in wiete dei. Mei buien, kâns op tonger, mei kâns op wynstjitten. Mar dêrtuskentroch ek wolris even wat sinne. En ik tink foaral moarn letter yn de middei en oan de jûn toch earst noch even in drûge perioade. De temperatueren moarn sa'n 17 of 18 graden en de wyn noch altyd út it súdwesten wei kommend en dy is hurd oant stoarmich, krêft sân oant acht. En dat wol sizze dus in rûch, rûch waartype. Dan sette we troch nei de jûn en de nacht noch altyd in oantal buien en dan snein. It wurdt in dei mei betiden rein of lichte rein. In dei ek mei ja, letter wer dy buien mei kâns op tonger. Mar ik tink dat it Waadgebiet, de eilannen, noch even wat sinne ha. Foaral letter op 'e dei. De temperatueren lizze om en by de 16 graden hinne. Nim it mar gewoan in kille dei. En de wyn noch altyd út it súdwesten wei kommend. En dy is matich oant krêftich betiden hurd yn it kust- en Waadgebiet. En sa bliuwt dy warskôging foar de wettersporter, mar ek foar de eveneminten yn de bûtenloft en ek foar it ferkear. Kâns op wynstjitten, kâns op min sicht troch buien. En dan op nei moandei, tiisdei en woansdei. Bewolking, mei út en troch rein, temperatueren 18 of 19 graden. Mar woansdei komt de sinne wer wat mear werom, wol in oantal buien, drûch is it dan noch net, mar it soe ein takom wike wolris de goede kant op gean kinne. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.